Añárar ARSA hoóde íba terrorist no, Mog bagi hoóde íba terrorist. Mog bagi kiyólla terrorist de soiya? Mog bagiye pablik Ruáingga ókkolore sun sun zogora diye, maiyafuain ókkolore zulum goijje, iín iín goijje de añára dahái dile zonniya. Te añára hora fui zaigoi. ARSA ye manúic no mare, ARSA ye hono pablik no mare, ARSA ye Arkanor bútore asé de manúic ókkolore basaibólla buliyóre ham gorédde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mor dejor Rohingya bái boináin ókkol? Onora beggún gom asó buli acá gorómor. Aijja 10 tarík, 2 mac, 2021-ot Arkan Daily News or torfóttun onora beggúnore istekbal gorómor. Arkan Daily News or mazé aijja añára saiyúm de hóbor ókkol óiye de. Social media r mazé ham gorí zeto taiyér kessú experience ókkol, hálot ókkol dekkíwa. Dekkí de hálot híinore añárattún de asé ground level, héndilla añára baár kúle así de híinor level, añárar bútore kiyór zorulot, da inor babute de asé, nozor andaz gorí baade kessú añára báfa sinta goríyum. Toi baade, yar baade duwá tinnúa añára hóbor ókkol saiyúm. Hóbor ókkol óibo de Arkanor bútoror hóbor. Héndilla Mog Bedhaingor mazé zedi ókkol mari felaiyé de, inor hóbor military bum mari baade eriya. Toi baade ar uggwá hóbor óiye de, Dahaid Miya Online or torfóttun de asé adama bazi goríyore, Bormar bútore zedukkún enkalabi daik ókkol asé, beggúnore hótom gorí felibo buli hoiyóre uggwá domki diye de hóbor eriya. Toi foila sátor mazé añára ziyán niki ehón añí muntu hoiyí mutafek, añára social media r mazé ham goríyore ze experience ókkol faiyí, ar añárattú ki ki ókkol baráiyore gorá foribó, gorónor level ot héndilla social media r añára baár kúlottún ham gorídde, hítarar level or mazé añárattú de asé hondilla goríyore level up gorá foribó hoódde, cis yíanor babute kessú añára báfa sinta goríyum de eriya báiyain. Toi báiyain ókkol honíkka golot solot no dóriba, añí de asé personally zaiyóre fottí zon zonore hoói no fariyum. Toi etolla añáttu social media r mazé hoó forer, añárar báiyain ókkole beggúne buzí faribólla buli ruwa. Yían de asé positive point of view ekkán, añí de asé hóraf niyot loiyóre hoóidde no. Añí de asé social media r mazé bout dóilla ham ókkol gorí, héndilla tuáñra dekór, añí YouTube video ókkol banai, hóboror video ókkol banai, onora beggúne support gorór, alhamdulillah, beci cúkuriya. Toi héndilla añí TikTok or mazé video ókkol sári, héndilla Facebook or mazé sári. Tóile hás gorí YouTube or mazé de asé añár focus óiye de onora, añár Rohingya koum. Etolla añí Rohingya hotár mazé hoói. Héndilla Facebook or de TikTok or mazé de asé añí mix language mariwa. Beci issá de asé Facebook or mazé añí Burmese language loiyóre solai. Kiyólla en hoilé Borma de Mogore añí target gorí. Tóile Borma de Mog zaga yíanor mazé Facebook de zagar mazé beci asé etolla héndilla goríyore añára target gorí. Toi héndilla añárar oinno oinno báiyain diyo héndilla goríyore solawa. Alhamdulillah, onora dekór, añárar bútore social media r mazé Rohingya koumolla ham gorédde media ókkol soladde báiyain ókkol beca beci asé. Beca beci añárar news channel ókkol asé. Sóiyi sóiyi nizor koumolla ham gorédde héndilla eriya. Hér bútore wa añára hondilla gorí ham gorír en hoilé, hás gorí añí de tót añárar mujahidin báiyain ókkolore fosón gorí de hísabe, ar support gorí hísabe, añáttu de asé añárar mujahidin báiyain ókkolore attack goríyore zodi Mog Bormaye kessú lekíle, añáttu de asé yíanor juab diya foré. Oinno ham zeén óibo goi. Toi héndilla mazé de asé añára Mog ókkole añárar ARSA re de asé accemba tamma banaibólla, terrorist banaibólla, héndilla bout dóilla kucíc ókkol goijjé de asé. Héndilla zedukkún kucíc ókkol goijjé, alhamdulillah, añí zeddúr faijjé héddur kucíc gorí baade Mog Bormare de asé bála gorí quality loiyóre hóbor ókkol banai baade, uggwá zeén niki professional level or channel ókkole hóbor ókkolore bana, héndilla torika loiyóre honó gollot sára kanunor boundary or bútottu zaiyóre añí de asé fight goijjé de asé. Te héndilla gorí fight gorónor zoriya bála bála añárar somajor murubbi ókkol, gom gom manúic ókkol, héndilla maincé añár hañsé cúkuriya zanai de asé, tuñí héndilla ham ín lagatar mazé gorát táko hén hoiyóre añáre aró ape goijjé de asé. Tóile cis hínor zoriya Mogolla, Bormalla hodukkún mubá juab óiye. Ín de asé beci duk goríyore gorá foré, zeén niki añí tuáñrar muúntu endilla gorí video banair, ín honó añí professional level ore héddur maintain no gorí. Añí de asé añár, tuáñra beggún añár koum, añáttu zodi ehón hotá hoibar cót ekkán golot óile añí I don't care. Tuáñra añáre héddur hosúr no dóriba, yían añí héddur matár mazé no aní. Tuáñra kiyólla nizor koumor bútore honó ekkán golot óile koume de asé yían hozom gorí fare. Añáre ador goré hísafe añálla yían bodda hosúr no tuaibó. Tóile uin zettót bedini koum ókkol, gair koum ókkol, hítarar muúntu de asé tarare attack gorí añárattú video banaite uggwá professional level loiyóre añárattú ham gorá foré. Tóile professional level loi ham goríte añárattú time beci diya foré. Hé dun time diyóre, hé dun duk gorí baade, tarfore yó añárar Arkan Rohingya Salvation Army re ziín niki elzam ókkol lagaiyé, íinore lagai no faribólla buli mubá juab dide asé. Buzónne báiyain ókkola? Héndilla duk goríyore ham goijjé de híinore zodi tuñí Asimir mazé zodi Mog Bormaye zodi añárar Facebook or account uare zodi report mari zodi ban gorí de, channel loi zodi fori zagói, añára etodin molla duk goijjí de cisín beggún adá minitor bútore hótom ói zargói. Zargói né báiyain ókkol? Héndilla añáttu no giyé goi de asé, héndilla añárar báiyain ókkol Rohingya somajor mazé, mediar mazé ham gorédde báiyain ókkol beca beci asé. dhoóñr dhoóñr cenel loiyóre ham gorédde asé, ítarattúno giyé goi de asé. Héndilla zagói de yían. Ei ciccán noóibolla buliyóre añáráttu ki gorá foribó hoódde, ciccán loiyóre aijja aññí mocwara dibolla aiccí. For example, aññí, añáttu zedún giyé goi, aññí híinoré wafes keéngorí loiyúm? E yíanor fikir ek lombor. Tóile añáráttu de asé website nái, añár uggúa zibá niki Arkan Daily News asé, Arkan Daily News loiyóre añáráttu uggúa website raká foittó. Héndilla ar zone Meyu Press TV solar, híbattún uggúa Meyu Press TV loiyóre giya táa foittó. Héndilla zedukkún añára social mediar mazé ham gorér, lekáleki gorér, cenel ókkol solar, ítara beggúnottú de asé website uggúa uggúa táa foittó. Website tákito buli Moge Bormaye report mailleyó, añára tulí de ciccún óde website or mazé zoma tákito. Buzón niya? Aijja añára Moge Bormaye de añáráre hotúnot report maribó hoódde yían honíkka hoi no fare. Kiyólla? Añára zodi tarár ulda, añára zodi hákikotoré boyan goillé, añárar ARSA hoóde íba terrorist noó, Mog bagi hoóde íba terrorist. Mog bagi kiyólla terrorist de soiya? Mog bagiye public Ruáingga ókkolóre cún cún zogorá diyé, maiyafuain ókkolóre zulúm goijjé, iín iín goijjé de añára dahái dile, buzón niya? Tó añára hóraf ói zaigói. ARSA ye manúic no mare, ARSA ye honó public no mare, ARSA ye Arkanor bútore asé de manúic ókkolóre basaibólla buliyóre ham gorédde. Iínoré añára hók hotá hoilé Mogóttu añáráre, añárár hók hotáre lamai félaibolla buliyóre ítara beggún uggúa gurúp bañdí baade report mare. Añárár cenel ó lami zagói. Te hoilé héndilla aijja aññí buli no, zetukkún social mediat ham asé, mani mediar uore zetodún maincé ham gorér, ground levelot, e baárkulor levelot, beggúnottú añáráttu uggúa uggúa website tákon sa. Buzón né mor báiyain ókkol, ham gorí aiyér. Te héndilla añárár mujahidin báiyain ókkol, aññí oinno oinno mujahidinor hotá no hoiyúm, ítarare aññí no goni. No goni de kiyólla hoór né? Ítarar moksód te dur añárár koumor babute no. Ítarar moksód de asé nizor honó boitta businessor level. Te etolla ítarar hotá no hoiyúm. Añárár uggúa zibá niki añára fura Ruáingga koume ador gorí de jomaat asé, Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA. Te ARSA alhamdulillah, cúkuriya, beca beci cúkuriya ARSAre. ARSA agottún aró zetóto bodoli ói aiyér. Te aññí hoitó saiyum de añárár ARSAttú no endilla website uggúa tákon sa, zendilla Mog bagittú asé, zendilla zedún duniyair mazé organization ókkol asé, ítarattú de asé website uggúa uggúa táke. Te website íba tákonor zoriya añárálla faida asé. Hondilla faida asé? Website íbar mazé añárár ARSAre ki ham goré de, añárár ARSA keén de, gom de, añárár ARSA hondilla gom de, añára tarif ókkol lekíyum, añárár ARSAr moksód ki de, añárár ARSAr moksód publicore attack gorón no, añárár ARSAr moksód, zedún bála ham ókkol asé, añára ziín goittó sair, iínoré añára cúndor goríyoré kanunor dairor bútottu góli baade añára híinoré lekíyum. Añára honó bekanuni lekíyum de no, híin elómdar maincé lekíbo de. Thaime thaime añárár ARSAye statement ókkol bair gorér. Tóile Twitter account no ba ban ói zaile mottor statement iín házi zagói. Te muúmikká zaiyóre héndilla no óibolla, añáráttun statement ún odor mazé zoma tákibolla. Ar ARSAr torfóttun zedún hotá ókkol hoó, zedún ham ókkol goré, zedukkún cis ókkol goré, iín beggún de asé ekkán zagar mazé zoma tákibolla. Ar duniyar zodi honóggua kunattún honóggua maincé zodi ARSAr babute zainto saádde óite gile, Google or mazé zaiyóre marilé mottor website tó bororot gori lami aizaibo. Tóile ARSAr hakikottanore ítara zani faribó. Buzón niya? Yián añárar ARSAttún gorón accíl. Te héndilla añára zedukkún social mediar mazé ham gorír, te añárar báiyain beggúnottún gorá foribó. Eggúa hotá aññí gorír héen goillé aññí ki ARSAr goríyum niya? Añáttu gorá forer héen goillé aññí ARSAr namoré estemal gorí no faijjúm. ARSAr namoré aññí estemal gorír héen goillé yián fraud, yián banoti. ARSAttú be ejazot asé de, ARSAye ARSAr logo estemal gorí faribó de yián. Añára ARSAr logo estemal gorí no faijjúm. Goríle mottor aññí misá, yián añár hosúr, héndilla no fare. Te añára gorí faijjúm de, añára ziín niki hóbor ókkol tulir, añárar social mediar ziín niki nam diyé Arkan Daily News, aññí de asé Arkan Daily Newsor nam dóre website kúli baade añár hóbor ókkol de asé héçe di faijjúm. Yián dilla gorí donor zoriya social mediar account zodi ban ói zagói, aññí mehénnot goríyore banaiyé de cicín ódde website or mazé asé, aññí ar moto loiyore eçe aní faijjúm. Héndilla ar iya. Tóile añárar beggúnottú de asé cicíyan beci important bodolibar. Toi tui de buzós, tui kiyólla no bodolos ek goillé, tiañ foicár budget loiyóre musibot, aññí muúmikká zaiyóre goríyum. Far de ítara gorí faribólla buliyóre aññí aijjar topic yiánor mazé mabla yiánoré highlight goijjí diriya báiyain ókkol. Añárattú ARSA asé, ARSA aijja eto bosór mulla social mediar mazé ham gorí aidde uggúa website banai no fare, buzón niya? ARSAr nam loiyóre, ARSA hoó de íba ki de yián, buzón niya? Toi añárattú hítararé hoibólla hók no bone. Kiyólla hók no bone héen goillé, añára hítararé support no gorí. Ar hítara añárar hókolla tíaiyé de héndilla yó hakikot beci hom dehá za. Te héen goillé añárattú bana foredde uggúa army ibá yá, Arkan Rohingya Salvation Army. Añárattú edún no lager, uggúa tákile óiye. Uggúa loiyóre añárálla kafi. Añára dui noór mazé théng dile añárar ran sira zaibo. Añárattún ek noór théng. Etolla ar báiyain ókkol, ARSAr ziín niki murubbi báiyain ókkol asó, social mediar mazé ham goródde báiyain ókkol asó, tuáñrattún hás gorí yiánor uore mehénnot gorí za foribó. Aññí no goillé no gorí faijjúm de. Tuáñrattú hámaha gorá foribó. Kiyólla? Tuáñra añárar koumor represent goródde manúic. Añára beggúne tuáñrare ador gorídde manúic. Tuáñra añárar fura Ruáingga koumolla ham goródde manúic, en hoilé yián zorurot. Tóile añí hóbor uggwá duwa cúru gorí diyum. Hóbor ede Arkanor zedún niki Mondu, Busidong, Rasidongor Appaingor mazé asé, añára Ruáingga musolman ókkole zedukkún fúai ókkol gorí eriya, fatiya gorók, endilla mela gorók, bol kéla dók, honókkan dhoóñr kéla dók, ze honókkan fúai ókkol goré, mela ókkol goré, biya cádir mabela zedún goré bóle, ín goríbolla bóle amming lage bóle. Mog bagir hañsé bóle amming luwa foré. Te amming ín loite bóle ódode thiañ 1 lak thiañ dóri diya foré. Thiañ 1 lak thiañ di baade yó amming yián bóle dui tin zagar mazé bóle diya foré. Karaing ócore mazé diya foré, Mrune ócore mazé diya foré, Reko ócore mazé diya foré. Amming yián lami aite 10 din, 15 din foijjonto lage bóle. Endilla ekkán hóbor. Tóile kiyólla hoór en goilé hóbor ín, Mog bagi de asé añáráre bicí dhéntu akkuáñre ókkol der buli hoiyóre duniyare zanai dettó. Keéngorí buzítam añára dhéntu akkuáñre der de yián. Mog Bormáttu de asé honókkan goitté kessú no lagilé, añára ze zagar mazé así, hé zagar mazé be kanun ínoré lage. Tóile hó buzá zadde military Min Aung Hlaing ye zendilla kanun loiyóre añáráre zulúm goijjé, añáráre sibi raikkíl, héndilla eddoilla kanun loiyóre ódode Mog bagi de asé añáráre zulúm gorédde eriya. Buzón niya? Ódode añárálla kessú forok nái. Mog bagi aái baade añára tuáñráre cánti dir, oón dir, eén dir, fotó mariyóre duniyar muúntu dahár, kintu ín beggún bakwas. Buzón niya? Hóbor yián niya báiyain ókkol. Barik goríyóre tuáñráre añí lamba no gorídde hóbor. Añí hotá bicí lamba hoó félai tó muúntun. Barik goríyóre hoói di félair. Toi military Min Aung Hlaing ye de asé goto haliya 9 tarikor din Naypyidaw mazé de asé wangri ókkol loiyóre fottí prenor mazé wanji ókkol asé de híinoré muúntu loi baade uggwá meeting goijjé, meetingor mazé de asé hodukkún dhomki diyé enkelabi dai ókkolore. Hondilla dhomki diyé en hoilé, añí de asé powerot ailé hóde, decóitta ókkolore átot loi, baade militaryre átot loi, fulicore átot loi, thana bongsuore átot loi baade enkelabi gorédde, enkelabi mane tolere gorédde ítarar eriya, forikká gorédde ítarar eriya, ítarare de asé, añí de asé, hára fúrai félaiyum, saf fúrai félaiyum, mariyóre saf dóngco gorí félaiyum, hén hoiyóre, mane dhomki dedde eriya. Íta aró hoódde de asé, ar hítara tákonor zoriya añár dec de asé ocántir mazé táigiyé goi, eskule fuainde eskul fori no farer, hén hoór wa. Tóile hás gorí ei Min Aung Hlaing ye zai zaiyóre eskul ókkolor mazé bom mari mari eskul ókkol báñgi di félaidde endilla dahá zar wa kintu. Te de asé endilla goríyóre dhomki diyóre hotá hoiló de eriya. Toi íba uggwá de íba ni hóbor, ar uggwá de asé hóbor óiye de, Moggwá Daingor de asé Myaing Myone Yong Aw Ceiwa hóde fara yíanor mazé military saikonsi de asé Asim mazé aiyóre Pongri Cong ekkanor mazé, Pongri Cong hoilé Tuore Cong eri, Tuore Congor mazé Asim mazé aiyóre bom dhali baade Tuore Congore hondilla goríyóre báñgi félaiye soiya. 9 tarikka házinna military jet fighter ókkol aái baade, Asim mazé bom ókkol dhali baade, zedi ókkolore báñgi félaiye, Tuoror Cong ókkolore báñgi félaiye wa. Bana iín no, Arkanor mazé yó bout dilla Tendue mazé maijje, Cópcu mazé marer, fottí zagar mazé marer. Endilla goríyóre, mari mariyóre, dóngco gorédde, tuáñra só. Toi iín de asé Bormar agagurar mazé soledde ya. Bormar agagurar mazé. Foila 2016 de 17 mazé Ruáingga koumore genocide goijjé goríbar cót, ítara hoódde Bormar gura agagurar maincé hoódde, ó, Bangali ókkolore mari félok, Bangali hódinore marile fare, Bangali hódin ki, mane añára hodukkún januar, januar maille zen fen no fure, añárare maille ítarattún lomma fen no fure. Só na, aijja, tarár uore ki hálot, buzón niya? Añárar uore soille de héndilla hálot tarár uore soledde ya. Buzón ne? Ítara dórmor zedi foijjonto mari uore toza toza gorí félar héen goli. Ya, báfi só goi. Báfi só goi. Hálot hodin héndilla bodoli zagói de. Allah hóde íba dure no, Allah beci dake. Allah ye de asé aste aste gore. Gore ne no gore só. Aijja. Ítara añárar uore hondilla zulum goijje. Zulum goijje de taim mazé tará en gom faiyé de, en kúci laiggé de. Aijja tarár uore soler. Kintu añára kúci no daháiyum. Añára bilkúl kúci no daháiyum. Buzón ne báiyain ókkol? Tóile eddúr be mor báiyain ókkol, buzí faijjó buli acá gorómor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.